Os bydd ni'n edrych yn ôl I fel blwyddyn yn ôl, bydd ni beth yn credu bydd ni'n gallu gorffen yn trydydd yn ymwedig ni di ddechrau o llefydd really dywyll mewn rygbi fenywod yng Nghymru. O'n I gweld shwt gymaint bod ni wedi tyfu dros y blwyddyn diwethaf. It's only going to get better from here. Helo a chroeso I bennod ola y Sgarmes Ddigidol wrth i'r bencampwriaeth ddod I ben. Yn anffodus mae'r gyfres yn dod I ben hefyd, ond mae ddigon I ddathlu wrth I Gymru gorffen yn y trydydd safle, ei safle gorau ers 2009 ac yn ymuno fi I drafod y cyfan mae Natalia John a Hannah Jones. Wel, diolch am y croeso, merched. Yn amlwg o'ch chi'n siomedig Di Sadwrn, ond jyst yn clywed ni allan yn uchel bod chi wedi bennu'n drydydd. Erbyn hyn, dwi'n anwyd beth I ddathlu a wedi synco mewn? Dim eto, mae'n gyflwyniad anghygol I ni, ond bittersweet yma bach, o'n I fod I ennill yn erbyn yr Eidal, so bittersweet, ond siwr o fod, mae cwpl o dydd bod ni yn gallu edrych nôl a gweld bod e'n neis I dod yn trydydd. Os bydd ni'n edrych yn ôl I fel blwyddyn yn ôl, bydd ni beth yn credu bydd ni'n gallu gorffen yn trydydd yn ymwedig ni di ddechrau o llefydd really dywyll mewn rygbi fenywod yng Nghymru. O'n I gweld shwt gymaint bod ni wedi tyfu dros y blwyddyn diwethaf. It's only going to get better from here. A be oedd yr emosiynau ar y chwiban ola? Achos yn amlwg, ath Ceir y Bevan drosodd lot o ddathlu, a gan bod chi wedi ffindio'ch ffordd nôl mewn I gemau yn erbyn Iwerddon a'r Alban, mae'n rhaid bod chi wedi meddwl ar yr adeg na, bod chi wedi gwneud e to. Yn bendant, ond dyna gemau ryngwladol. Sometimes it goes your way, sometimes it doesn't. A just, mae moments fel yna, ar y pryd, fi'n ni'n edrych yn ôl yn mynd, oh my god, what if? Ond mae rhaid ni hefyd ystyried, ni ddim y finished article to, mae dal llwyth o ddatblygiad I ni fynd. Ac bydd gemau fel yna'n digwydd to, yn ymwedig yn erbyn y tîm boedd fel Lloegr, one day, it will be one score games. So gobeithio nawr, yn y dyfodol, bydd ni'n gwybod sut allan ni dod dros y fel hump na. Ceron ni mewn i'r stafell newydd Hannah. Fi wedi siarad I o'n cynnig ymers ni a yn syml iawn wedodd chi'n absolutely gutted. Dyna fel o ti'n teimlo? Nawr fi'n dal yn gutted, ond byddwn ni edrych nôl ar y gêm, dod I gilydd wythnos nesaf nawr, a fel yn tal yn dweud, dim yn finished article, mae lot o waith yn I wneud, mae prep yn I mynd i'r World Cup, so mae fe'n really exciting. Dwi'n meddwl falle oedd bach fwy o bwysau yno chi yn mynd mewn fel ffefrynnau'r gêm yr Eidal, achos dal ar bapur chi'n ddau Di'n meddwl syml ar y cae, oedd I ar y cae, maen nhw newydd cael cytundebau proffesiynol hefyd, ond o'ch chi yn wirioneddol yn mynd mewn yn disgwyl I ennill y gêm na? Dwi'n credu fel chwaraewyr, mae pawb yn gobeithio bych chi'n ennill. No one ever wants to lose. Ond yn gwylio nhw'n chwarae yn erbyn Iwerddon, naethon nhw golli yn eithaf drwg iddyn nhw 40-0 neu rhywbeth oedd yn tebyg yn hynna. Ac dod mewn i'r gêm ma, ni wedi colli dwywaith, ond naeth nhw ennill dwywaith. So o'n i'n gobeithio bod ni'n gallu cael y fuddugoliaeth, ond eto mae yna dal rai pethau mae rhaid I ni ffixo lan. A fi'n gwybod chi ddim moyn ffocysu ar y gêm na, ond just yn edrych nôl yn mynd dros y gêm nawr, os pethau byddech chi wedi wneud yn wahanol, a be oedd y teimlad ar y cae, yn enwedig yn yr hanner cyntaf, chi wedi reoli tiriogaeth, reoli meddiant, y ddau cerdyn melyn di costio chi, chi'n meddwl? Yn bendant dwi'n meddwl. Mae disgyblaeth yn mor pwysig mewn gemau fawr ryngwladol. One penalty could be it, a naeth Eidal cymryd y fuddugoliaeth oherwydd y penalty olaf. Ond, dwi ddim rhywbeth I ni, fel bod ni ddim eisiau cystadlu, ond rai weithiau efallai mae'n werth cymryd cam yn ôl yn weid, right, mae popeth yn mynd bach yn aniben fan hyn, just cymryd cam yn ôl a just efallai ail ystyried beth yw'r cam nesaf. Dyna yw'r gwersi chi'n dysgu. Be nes ti o'r Eidal, Hannah? Oedd e'n nod ni yn dechrau'n dda, o'n I wedi dechrau dda, a dwi'n dweud, oedd pêl dynnu, o'n I just ddim yn sgori. So, I mynd ymlaen, byddwn ni'n cael y pêl, a oedd rhywbeth fel 92% possession dynnu, so ni'n gorfod
cael y pêl a ni'n gorfod sgori gyda'r pêl fel la. So, yeah. A pan ti'n edrych yn ôl ar y bencampwriaeth, a nes i sôn am y ffaith, ceisiau hwyr yn erbyn Iwerddon, hwyr yn erbyn yr Alban, mewn ffordd dyna beth chi ddim yn ei blwyddyn diwetha. Beth yw'r balans rhwng meddwl, wel, dangoswn ni cymeriad, aroswn ni yn y frwydr, ond mae dal ddim falle'n ffordd ni'n gallu ennill gemau o flwyddyn i flwyddyn. Fel ti'n adlewyrchu ar yr agwedd naw chwarae? Wel, just mae pob chwaraewr really yn datblygu trwy profiad. So, ni wedi cael y profiadau yma lle ni yn ennill yn y gemau o leid neu ni ddim yn ennill o gwbl, neu mae tîm oedd yn rhedeg i ffwrdd y fe fel wnaeth ddigwydd yn erbyn Lloegr. Ond beth sydd rhaid i ddigwydd nawr i ni edrych yn ôl datblygu, mae'n rhaid beth wnaeth weithio fyna, ond dim weithio yn y gêm nesaf. A dyna'r cam nesaf, yn ymwedig efo'r cytundebau yma, bydd yr amser dynnu i ffixo'r pethau yna cyn y Cwpan y Byd. So, yn amlwg, ni'n caru ennill, ond rai weithiau ti'n dysgu mwy wrth golli. Y golled, dwi'n gwybod o'ch chi gyd mewn hydl ar ddiwedd y gêm, o ti'n gapten yn yr ail hanner. Sym eisiau gweud yn union be gafodd i ddweud, ond be oedd y teimlad o fewn y grŵp? Daeth y neges o Siwan bod ni ar daith. Bod y gêm a'r result ddim yn ddiffinio ni fel sgwad. Ac mae lle di ni wella yn bendant, ond hefyd mae rhaid ni fod yn hapus o lle ni wedi dod. So oedd e just y neges really glir fod ni'n mynd rhywle cyffroes. Mae fe just yn dechrau daith ni. Oedd e'n teimlo fel moment special, Hannah, y siom ar y pryd? Byddwn ni'n dod nôl nawr yn gweithio'n galed, so pam ni yn y gêm fel eto, byddwn ni yn ymddiffyn a gorffen y gêm yn bant, a ni'n gallu dod off a dweud, ni wedi ennill a rhoi popeth mewn yn y gêm. A beth yw'r agweddau ydych chi'n meddwl, ni really wedi gwella yn y mannau yna? Ti wedi gweld bendant bod mae contractau wedi helpu ni, ffitrwydd ni, sgiliau. Mae'n dod, ni'n just orfod wneud cael 80-minute performance. So ni'n gallu gweld bod sgiliau a popeth, mae fe'n yn dda, ond mae next level nawr i ni mynd i'r Cwpan y Byd. Yn wedi efo fel set piece efo'r blaenwyr. Cyn o'n ni jyst yn gorfod cael beth bynnag o'n i gallu wneud yn yr amser efo waith, ond nawr ni'n really gallu ffocysu ar beth mae'r tîm arall yn wneud, sut allan ni cael 1% dros nhw, so be it mewn, os ni'n edrych ar y Sgarmes, sut allan ni ennill fyna neu yn y scrum, so ni wedi wella, ond mae dal peth lle i fynd. A mae lot o'r chwaraewyr o Loegr fi'n clywed yn siarad yn gweud bod e'n dueddol o gymryd 6 mis tan bod ni really yn gweld y cytundebau, y ffitrwydd yn datblygu. Faint o effaith seicolegol chi'n meddwl mae wedi cael? Achos mae wedi gwella'r sgiliau a'r ffitrwydd hynny fel ti wedi crybwyll, ond ti'n meddwl bod e jyst mor effeithiol, hwb seicolegol mae wedi rhoi chi, yn gwybod, dyma cychwyn taith hir. Yn sicr. Cyn oedd rhaid i ni ffocysu ar waith a dwi gallu cofio fod yn athrawes faint o bwysau oedd arno fi i sicrhau bod digon o waith di cael ei cyfylhau i'r plant pryd fi'n mynd i ffwrdd i chwarae. So, jyst i cael y hwb o'r ffaith, dim rhaid fi becso am unrhyw beth ond am rygbi, yn ymwedig yn seicolegol fe ti'n dweud, jyst yn cael e fel amser i nadlu ac i edrych dros pethau, ond ni ddim yn cael yr amser cyn. Ac hefyd i gwybod bod mae gan hyfforddwyr a'r undeb ffydd yn ddyn ni i wneud rhywbeth special. Mae'n greit i weld. A Hannah, mae'n teimlo fel ti'n really siomedig ar y funud ar ôl y golled, ond os ydym wedi gweithio ti ar y ddechrau'r gysadleuaeth, ni yn disgwyl mai Ffrainc a Lloegr oedd mynd i benni ar y brig. Chi yw'r gorau o'r 4 tîm arall. Byddwch chi wedi cymryd hwnna, byddwch chi? Ond ti dal ddim cweit yn gallu derfyn eto. Na, dim eto. Yn amlwg, os ti'n siarad i unrhyw un sydd yn chwarae rygbi neu unrhyw un ti allan o'r camp, mae pawb yn cystadleuol tu fewn. Y gêm o bod ni'n chwarae yn erbyn ei gilydd, mae pawb yn really cystadleuol a fel chwaraewyr, ni yn cystadleuol fel bryd, fel petai. So, i gwybod bod ni yn, efallai trydydd allan o'r holl dîmoedd eraill sydd wedi perfformio mor dda, the highs a lows, gallu gweld bod rai tîmau wedi perfformio'n really dda,
ac bod ni yn un o'n nhw. Mae'n ffydd iddyn ni gwybod bod mae wedi fod fel beth yw beth. 3 mis ac ni'n barod wedi cymryd camau enfawr. So gobeithio nawr wrth i ni mynd ymlaen i Gwpan y byd, bydd ni'n rili gallu cystadlu efo tîmau fawr. Fi wedi gweld a clywed rhai gohebwyr a pendit yn gweud, maen nhw'n meddwl dyma fydd y bencampwriaeth ola lle ni'n gweld tîm gwbl amateur yn Iwerddon yw'r tîm na ar y funud. Dyn nhw ddim yn meddwl ymhen blwyddyn byddwn ni yn yr un sefyllfa. Chi'n credu dyna bo gwirionedd yn hynny? Chi'n meddwl hyd yn oed mewn blwyddyn, mae'r ffaith bod chi wedi cymryd cam ymlaen, mae'r ffaith bod Lloegr dal mor un ochrog yn ei gemau yn mynd i orfodi tîm hyd yn oed fel Iwerddon i wneud yr un peth. Ti'n modd, mae Iwerddon wedi fod yn clocan ar y drws am amser hir nawr. Ti'n modd, maen nhw wedi fod yn perfformio am sbel fach. Ac ti'n modd, hyd yn oed efo'r Sevens, maen nhw wedi fod yn perfformio'n rili dda. Ti'n modd, nhw wedi cael fuddugoliaeth yn erbyn Lloegr sydd yn huge iddyn nhw. Ac i gweld bod yr Eidal wedi cymryd y camau, really mae jyst yn rhoi'r push i'r undebau arall. Like, look, beth mae Lloegr wedi gwneud, faint o bobl sydd yn dod i chwilio nhw'n chwarae. Mae yna arian yn y gêm. Dwi'n gwybod dyna beth mae'r undebau yn ffocysu arno. So mae yna arian yn y gêm fenywod. A hefyd, mae yna pobl sydd eisiau wylio fe, sydd eisiau dilyn fe. So mae just really rhaid i ni roi y platform yma i'r chwaraewyr eraill i codi'r gêm i bawb. A beth am Lloegr? Yn amlwg chi wedi chwarae nhw. Tîm gorau yn y byd ar y funud? Yn bendant. Ni'n chwarae efo rhoi nhw yn yr Allianz Prem fyd ac mae nhw yn chwaraewyr arbennig. Beth sy'n dda hefyd, maen nhw'n chwarae pob wythnos yn y Allianz Prem, so mae'r standard yn rili dda, so maen nhw'n chwarae fel international match pob wythnos. Fel fi, a ti, mae ddwy yn ni fi'n chwarae Gloucester, mae Tal yn chwarae Bristol, so pob wythnos ni'n chwarae mewn fel international match. Ti'n dod nôl a your body feels like you've been hit like an international match week in, week out. A chi'n meddwl bod y ffaith bod y gêm yna sy'n cynnwys Lloegr, o'n i bai yn Ffrainc, bod sgoriau ar hyn o bryd mor un ochrog dal yn broblem i'r gystadleuaeth? Ti'n modd, mae Lloegr yn really lwcus bod llwyth o bobl yn dod i wylio nhw. Ti'n modd, mae nhw yn chwaraewyr ffab ac maen nhw wedi datblygu siwt gymaint dros y 5 blynedd diwethaf. Ond os bydd ti'n mynd i wylio'r gemau ac chi eisiau gweld sioe, dyna pan mae pobl yn talu i fynd i weld y rygbi, ac pryd mae'r sgor mor fawr yn ni, yn enwedig erbyn yr Eidal, 80-0, mae neb eisiau gwylio gêm fel yna ar ôl 50-0, bydd pawb yn troi bant y teledu. So, ar y foment, mae yna siwt gap, ond dwi'n gwybod dros y flwyddyn nesaf, fel ti wedi dweud o flaen, bydd e'n wella. Reit, wel, dwi'n mynd i chwarae gêm cyflym gyda chi, ac yn sôn am Lloegr, mae lot o'u chwaraewyr nhw yn benni yn y 5 ucha yn y gweddau gwahanol o'r chwarae, fel metre, mae chwaraewyr yn neud, yn nifer o weithiau maen nhw'n cario, yn nifer o weithiau maen nhw'n troi'r bêl drosodd, ond pan chi'n edrych nôl ar bencampwriaeth, mae lot o chwaraewyr Cymru yn y colofnau yna fyd. So, i ddechrau. Dyma ni. Sa'n gwybod, neb. Right, felly mae un chwaraewraig o Gymru wedi benni ar y brig yn y safle cyntaf yn y nifer o leiniau mae chwaraewr wedi ennill. Pwy yw hi a faint chi'n meddwl? Yn amlwg dwi'n credu mae'n Gwen Crab. Right, Faint. Right. Ti'n gywir. Faint o leiniau mae Gwen Crab wedi ennill trwy gydol y bencampwriaeth? Total guess, mae hynna'n. Dwi'n mynd i ddweud 17. Ewch. 25. O. Dylswn i cael rhyw fath o talu. 22. 23. Okay, Abi Ward yn ail gyda 21 a wedyn mae'n cwmpo. Y nifer o weithiau mae chwaraewr wedi troi'r bêl drosodd, turnovers 1, a mae 2 o Gymru yn y 5 ucha. Mae un yn bedwerydd, mae un yn bumed. Alex Callender? Na, ond mae hynny jyst yn dangos faint o gystadleuaeth sy'n y reng ôl yn diwedd. Achos bydde ti'n disgwyl i Alex fod na. Alicia Butchers. Alicia Butchers yn bumed. Bumed? Pwy sydd wedi cael mwy na Alicia? Pwy arall? Sioned? Na, ond mae Sioned actually yn chweched. Oh my god. So, pwy yw'r bedwyr? Pwy arall sydd wedi cael y bêl droi droso? Captain Fantastic.
Siwan. Siwan, O, ie. chwarae Da teg iawn. i ni. Ie. Mae Siwan wedi ennill 5, Alicia 4 a Sioned 4, so actually maen nhw'n gydradd. Y nifer o meters made, metre mae chwaraewr di gwneud. Allai jyst gweud, mae'r 1, 2, 3, 4, 5, mae'r 8 ucha o'n i bai am 1 i gyd yn dod o Loegr, a mae 1 ferch o Gymru mewn yn ail. Alicia Butchers. Jasmine Joyce. Ie. Ei, da iawn. Ie, mae hi'n greit yn dwi. A wedyn yr un ola, Caris, nifer o weithiau maen nhw'n cario'r bel. Mae 1 ferch o Gymru mewn yn bedwerydd. Ni eisiau dweud butchers to. Ie, mae Alicia Butchers, Da. mae enw hi wedi codi sawl tro. Just ar y gêm di sadwr, yn pob tro fi edrych ydi ar y bel. Neu wneud rhywbeth ar y bel, mae hi'n ffab. Pa mor bwysig mae, wel, chi yn gyntaf, a chwaraewyr fel hi, fel Siwan, faint o rhan maen nhw'n chwarae mae'n dod â... Achos mae lot o chwaraewyr ifanc di brofiad yn y garfan fyd yn dos e. A i chi gyd fel un teulu mawr, achos ti'n meddwl am rhywun fel, a fi'n sôn am CCT lot, achos fi'n gweld i gymaint ar y cyfryngau cymdeithasol, ond beth yw i 18 oed? 18, ie. Ond mae dal yn timlo fel un o chi, fel bod chi jyst yn un garfan mawr, un teulu mawr. Ydy hynna'n wir? Ie, pam ni yn rygbi, ni ddim yn gweud pa oed ni, mae pawb yn just fel i gilydd ydyn nhw, so mae'r... mae fe'n gret. Ni'n gyd yn chwarae gemau i gilydd, ni'n gyd mynd i wneud recovery i gilydd, ni'n mynd mas am coffi, so mae fe'n nice i cael ffrindiau mewn y tîm. Right, yn edrych nôl te ar y gystadleuaeth, ar y gemau i ddechrau, hoff foment ar y cae, naill llai moment rhywbeth sy'n cynnwys y tîm, rhywbeth unigol, be bynnag chi moyn, beth sy'n falle yn neidio ar meddwl? I fi, un yn dod lan yn amlwg, oherwydd y camera ar y fi am spel hir. Naeth, pryd ni allan yn y Iwerddon, oedd y gemau yn dod mewn i fel y munedau o olaf, a naeth Hannah mynd dros i sgorio cais. A oedd y camera pan o draw i fi, allai chi gweld fi, jyst mynd fel hyn. Nawr bod ti'n siarnu trwyddo fe, fi'n gallu cofio'r funud na. A yw'r cais yw'r dy hoff foment ti, neu oedd sy'n arall dy ti? Na, oedd Caris wedi paso mas ar ôl hynna. Bron. Ie, bron o fod wedi Mor paso lightheaded, mas. oedd rhaid i hi mynd ar y sedd fel hyn, wow. Oh, gosh. I fi, yn ennill yn erbyn Iwerddon a Alban. Ie, just y moments na ar Just, ôl y ie. chwiban ola. Ie, Ie. moment fel relief ni wedi ennill. A ti'n sôn am yn paso mas, o'n i ddim di sylweddoli tan bore yma neu ddoi, oedd Siwan yn really dost yn ystod y gêm na'n erbyn yr Eidal. Fe, hanner cynta anodda iddi erioed chwarae. Mae rai bod yna wedi bod yn dipyn o das. Be oedd ganddi? Ice bug? Ie, ddi'n lan trwy y nos bug. Ie, so ddi'n... Ond nath i'r penderfyniad i chwarae, achos dwi ddim yn meddwl bydd unrhyw wedi gweud unrhyw beth os oedd wedi jyst gweud bod i ddim yn digon iach i wneud. Ond dwi'n credu mae pawb yn y gyrfa yn yr un peth. Ti'n modd, hi'n cael y cyfle i roi ymlaen y Cris Goch. Mae neb eisiau roi yna i fyny. So, ti'n modd, fair play i Siwan. Ti'n modd, mae hi wedi gweithio mor galed dros y camperwydd yma. Ac, ie, oedd hi ddim eisiau stepo allan yn y funud olaf. Diffyn o fi chwarae gêm rygbi gorfforol. Hoff foment o ddi ar y cae, o sy'n gyda chi? Oedd ni mas y gwesti yn i'w chwarae gemau a oedd merch fach wedi dod lan i ni cael... Maffia, i ddechrau? O'n i yn chwarae maffia ddo, ie. Beth arall. A oedd merch fach wedi dod lan a dweud pob lwp i'r gêm. Fi wedi dechrau chwarae rygbi achos ni'n gweld hi ar y teledu, so oedd e'n nice, oedd hi eisiau llun a signature, so just i weld bod ni'n ysbrydoli'n ferched bach a bechgyn hefyd, mae fe'n fab. Ie, dyna'r peth chi yn, a dwi'n meddwl, un peth fi di sylwi, mae'r dorf bach yn wahanol yn gemau, dwi'n gwybod achos chi wedi cael cwpl o gemau sy'n aill wel yn y bore neu yn gynnar y pnawn, canol dydd oedd yr un yn erbyn yr Eidal. Lot o deuluoedd, lot o ferched ifanc. Mae rai bod chi'n cael mwy na just un yn dod lan. Mae rai bod wedi digwydd i ti fyd, Natalia. Ie, ti'n modd, dwi wedi gwneud ymdrech ar ôl pob gêm i fynd o gwmpas i ddweud diolch i bawb am ddod i'r gêm, oherwydd mae cael cefnogaeth yn peth mor bwysig i ni. Hyd i glywed y dorf yn sgrichen pryd ni'n cael y bel, mae jyst yn rhoi hwb i chi i chwarae'n dda. Ac i cael fel y chat bach ar ôl y gêm i glywed wrth y ferched, oh my gosh, nes ti really enjoyo fe, oh my gosh, ych chi'n ffab, da iawn. So jyst i glywed pethau fel na ac i gweld
faint bod nhw wedi joio'r dydd hefyd, dyna fel peth pwysicaf, bod nhw'n joio'r holl fel experience ac yn fynd gatref yn fynd, waw, oedd hwnna'n ffab, dwi eisiau chwarae i Gymru un dydd. T'mod? Ie. A dyna dy foment i neu sy'n arall gyda chi? Na, dwi'n eitha hapus fan'na. Sy'n really lot yn digwydd. Hwna'n ateb da. A sy'n rhywbeth yn dod i'r cof pan ni'n meddwl am tîm eraill neu'r gysadleuaeth yn ei chyfanrwydd? Chi yn mynd nôl a gwylio gemau? Ie, ti'n modd, mae yna un, so dwi'n chwarae dy Sgarmes yn Bristol, ac i weld wrth i hi dod ar y cae yn erbyn yr Eidal oedd e. Pryd wnaeth hi sgorio cais ar y wing fel prop. Like, every front forward dream yw i sgorio cais ar y wing. Nid y tro cynta siwr o fod wedi wneud eich waith. Na, mae'n sgorio cais am hwyl. Ond, siwr o fod moment yna yw'n un well i fi. Neu, oh my gosh, wnaeth e ddigwydd nos Sadwrn pryd wnaeth back row i Iwerddon cael kick-out goal. A wnaeth hi actually back wneud row hefyd. oedd wedi cico fe. Oedd hi actually di wneud hefyd. Gyda ni'n fach o'r 40 metres, mind. 40 metres. Gemau fas ydi wythnos diwetha. Ond siarad am Sarah Byrne, mae hi yn cynrychioli un math o chwaraewraig yn dywi, a dwi'n meddwl pwy bynnag i chi yn tyfu lan fel merch ifanc. Mae rai bod merch sy'n bach fwy agresif neu bach fwy fel Sarah Byrne yn meddwl, wel dyna pwy fi moyn bod fel. A wedyn mae rhywun arall yn meddwl, fi eisiau bod fel Hannah. A nawr yn sydyn reit, mae cymeriadau reit gwahanol gyda ni ar draws y gêm. Chi'n teimlo ni? Ie, mae safle i pob, build, aggression, that's the beauty of the game. Mae safle i pawb, mae pawb yn gallu dod mewn a chwarae yn quite an inclusive sport, ydw e? Efo aggression, dyma'r person cywir i ofyn. Pryd ni'n chwarae touch yn ymarfer, dyw e byth yn touch. So fel mae'r wythnosau nesaf yn edrych fel i chi, yn amlwg chi'n mynd nôl nawr i war eich clybiau, ond chi'n cael bach o downtime yn yr wythnosau? So, ar ôl i ni cael 2 gêm ar ôl yn y prem, a wedyn bydd y play-offs a gobeithio efo Bristol ni'n eithaf lwcus i fod yn bron trydydd neu prydwerydd ar y foment yn y tabl. So gobeithio bydd ni'n mynd mewn i'r play-offs. So falle bydd ti'n mis ar ôl dy fi, ond wedyn bydd na mis ni bant. Ti yn actually cael mis bant? Wel, dwi'n dweud mis bant, bydd ni dal yn mynd i'r gym, ond just o ymarfer, just cyfle i ni just i ymlacio. A dyna tro cynta i chi profi rhywbeth fel la? Wel, fi'n athrawes cyn, so fi'n eithaf eithaf iwst i fi cael. Wel, er bod ti'n cael 6 wythnos na off, ti dal yn gorfod meddwl am falle tymor newydd. Fi'n mynd bant o'r wyliau, so fi'n excited i mynd. A os yn amlwg wnaethon ni gyd gweld y clipiau ti'n dyweddu ar y cae, ydy'r cynlluniau nawr i briodi blwyddyn nesaf? Na, dim eto. Ni'n mynd mas i'r Eidal pam ni'n cael tymor bach o amser off, so tymor bach o wyliau a tymor bach o weld wedyn venues mas fyna. Actually, ti'n siŵr o fod ddim wedi cael lot o amser i gynllunio unrhyw beth mor belled. A be amdano ti? Gwyliau? So dwi'n mynd bant o'r wyliau efo sboner fi, so bydd hwnna'n neis i fynd allan yn ymwedig fel sa'i di weld am y 6 wythnos diwethaf, so mae fe'n mor cyffroes i actually wneud rhywbeth i fi. So jyst i cael cyfle i ymlacio i baratoi, mae yna gemau di ni i Ymlaen cyn y Gwpan y byd, so jyst i cael yr amser i just switch off, dim rhaid ni ffocysu ar rygbi am spel fach, jyst i ni gallu dod mewn yn ffresh yn barod am Gwpan y byd. Y dathlu gyd, y gemau chi di ennill, mae wedi bod yn gyfnod anodd i ti, Talia. Dwi'n gwybod ti wedi siarad lot am dynau sydd wedi diodd y gancr dros yr wythnosau diwetha. Just cero ni nôl i yn union beth sydd wedi digwydd, be iddo fe a fel mae'n rhoi popeth mewn i perspektif. So yn ystod y tymor y hydredd, wnaeth ni sylwi dros fel y 6 mis cyn fe bod wedi rhoi lot o bwysau arno, oedd wedi fynd o bwy bach eitha slim yn really dew, yn really gyflym, ac oedd rhaid i chwaer fi ymladd yn erbyn y doctoriad really i cael y diagnosis, and pryd wnaeth nhw eventually cael rhywbeth i edrych, oedd rhaid nhw dal i fynd yn preifat, a wnaeth nhw gweld bod ganddo fe tumor 13 cm ar adrenal gland fe, sydd yn achosi tyfiad, sydd yn achosi faint o fel cortisol sydd yn fynd i fewn i'r corff, sydd yn achosi fe i fel chwyddo lan sydd gymaint. So oedd rhaid nhw cael gwared
o'r tiwmor hynny, a wedyn pryd wnaeth nhw'n gwneud test, wnaeth nhw'n gweld oedd ganddo fe'r genes, sa'n gallu cofio'r enw yn llawn, sydd yn gwneud fe yn fwy susceptible i ddatblygu wahanol mathau o gancr. So oedd rhaid nhw really mynd yn galed efo'r chemo. So mae wedi cael 6 round y chemo nawr, dim ond 2.5 mlynedd, bron yn 3 nawr. Ond dwi'n gallu gweld dyddiau yma bod e'n lot well, mae'n fwy fel y bachgen beth dylse fe di fod yn y dechrau. Mae fe'n gwych i gwybod fel falle dwi sydd yn cael rhywbeth positif mewn amser, really galed. Nes i mynd i weld e heddi. Mae'r cytudebau yma di alluogi fi cael fwy o amser i fynd i weld nhw. Yn wedig ond y dyddiau bant i fi, so y fori byddai'n gallu mynd i weld e, just chwarae ceir dy fe, holl gêm fe. Ond mae'n rhywbeth positif sydd wedi dod allan o rhywbeth amser really negyddol yn y teulu. Ond di gweld faint fod mam fi yn joio dod i weld fi'n chwarae, jyst yn cymryd maint i bant o beth sy'n digwydd. Ac hefyd, oedd e'n gwylio fi ar y teledu yn dweud, Auntie Talia, so mae jyst yn neis i glywed fod yn amseroedd really dywyll, mae yna rhyw fydd y golau. Fel mi'n sôn o flaen, oedd e falle ddim yn cael y cyfle i chwarae rygbi, byth, oedd rhaid i fe colli kidney. So fi wedi colli fe, ond falle bydd e byth yn gallu chwarae rygbi. Ac i fi, o fi'n really drist am y ffaith ni, mae rygbi yn rhan masif o fy mywyd, ac i gweld bod falle bydd e ddim cael y cyfleoedd bod fi wedi cael, oedd e'n really siomedig, ond os fi'n gallu gwneud e iddo fe, a cael y cyfleoedd yma ac yn dangos iddo fe, look what you can do, a falle bydd e'n gallu mynd amdani. A faint o gefnogaeth ti'n cael o dy gyd chwaraewyr ar adeg fel yma? Yn ystod tamor hydref pryd nes i ffindio allan, oedd pawb really o gwmpas iddo fi ac yn cefnogi fi, a sa'n gwybod beth byddai wedi gwneud hebddo ferched yn ystod yr amseroedd yma. Wel, diolch am rannu. Dwi byth yn rhywbeth hawdd iawn i roi mewn i geiriau. Pan o ti'n tyfu lan, o ti'n edrych lan i nhw'n benodol? Wel, pryd o fi'n yn y ysgol, oedd fi ddim really yn gwybod am rygbi fenywod, o'n i ddim really yn gweld ar y teledu neu rhywbeth fel yna, so I didn't really know it existed. Yn blwyddyn 7 nes i chwarae bach o bêl-droed am fel 2 wythnos, oherwydd a fi fel, os rhaid i fi wneud go iddo fe, oedd mam di fforsio fe i wneud rhywbeth, a fi ddim yn sporty o gwbl yn yr ysgol, so nes i trio fel. A wedyn naeth y coach dweud wrtho fi, you're a bit too boisterous, you're a bit too big, I'm not sure if it's for you. So fi fel, right, okay. So naeth hynny mynd allan o'r ffenest, so fi fel mynd mewn pwdi wedyn, a fi fel, sa'n chwarae unrhyw sport ever. A wedyn, pryd nes i mynd i'r brifysgol wedyn, nes i mynd, right, okay, na roi go i rhywbeth jyst i greu ffrindiau, nes i pigo lan y pêl rygbi, a sa'i di edrych nôl. Dyma ni. O stori tebyg gyda ti, neu o ti jyst syth mewn hana? Fi wedi gwneud pob chwaraeon, pêl-drod, pêl-rwyd, popeth. A fel tal, o fi ddim yn gwybod bod merched yn gallu chwarae rygbi mewn tîm merched, achos fi'n chwarae gyda'r bechgyn. So, oedd e'n gret. O fi'n edrych lan i fel Shane Williams, oedd e dod mewn i'r ysgol dy fi yn gwneud sgiliau. So fi'n edrych lan fel chwaraeol fel na, achos fi ddim yn gwybod fi gallu ysbrydoli i merched. So mae fe'n nais nawr bod mae merched yn gallu gweld ni ar y teledu. Ie, fi'n cofio yn ysgol fi. Dim ond un merch oedd yn cael bod yn tîm criced y boys. A nid fi oedd honno. Dim tîm merched. Beth bynnag. Reit, mlaen i'r haf de. Ni'n clywed bod chi, mae 2 gêm gyfeillgar, falle Lloegr, a chi'n mynd mas i Canada, neu jyst i chwarae Canada, ond i dreulio wythnos yn ymarfer. Faint chi'n edrych mlaen i'r profiad yna? Wel, yn really cyffroes. Mae Canada yn un o'r tîmoedd uchaf yn y byd. Mae pawb eisiau fod yn y top 4 ac i ddysgu oedd wrthyn nhw i cael yr holl wythnos i ddysgu oedd eu blaenwyr nhw, cael gemau yn erbyn nhw a gorffen y gêm fawr. Dwi'n really cyffroes. Beth ti'n disgwyl o Canada? Cytuno gyda tal, i bod yn dda to be the best, you've got to play the best. So fi'n edrych ymlaen i chwarae yn erbyn top 4 yn y byd. A ydy'r sylw yn troi at Gwpan y byd yn weddol sydyn nawr? Mae'r ffordd y barod wedi dweud wrthyn ni bydd pre-season yn savage, ffili aros. Felly, jyst i atgoffa pawb, chi mewn grŵp gyda Australia, Zeeland Newydd a'r Alban, right? Mae 3 grŵp i gyd, mae'r 2 ucha mynd trwyddo'n automatic, a wedyn y 2 ucha yn y trydydd safle sy'n mynd trwyddo. Os targed i chi, be chi'n bwriadu, dwi'n gobeithio, mae cael eich chi'n mas o'r grŵp o'r brif nhw, ydy fe? Yn sicr. Bydd lot yn gallu digwydd yn 6 mis. Mae lot yn gallu newid.
ac bydd ni'n dechrau weithio yn really galed o nawr ymlaen, really, sicrhau bod ni'n gallu fynd trwyddo a really cael perfformiad yn ystod Cwpan y Byd. So dyna'r nod, really, herwydd bydd Cwpan y Byd yma yn dechrau fel y taith ni dros y 3 blynedd nesaf hyd at y Cwpan y Byd nesaf. So, ie, mae'n un eitha fawr. Ydy'r ffaith bod chi'n barod wedi curo'r Alban yn rhoi hwb seicolegol? Ie, dwi'n credu yn sicr. Ni wedi wneud o flaen a gallu wneud y to. A o ran, wan i'n gwybod bygythiadau Seland Newydd, nhw ddim ar ei orau llynedd. Beth am y Wallaroos Australia? Lle maen nhw o ran detholion y byd i reini sydd ddim yn gwybod? So, maen nhw'n tîm really gryf yn tebyg i Seland Newydd, ond falle dim mor scrubbed up ar y bethau, falle bod sgiliau nhw ddim mor dda a Seland Newydd, ond eto gall pethau newid. Os ni'n edrych ar y Sevens Tournament y World Series i just i fynd, naeth Australia meiddi Seland Newydd yn y final. So it's all to play for. A'r ffaith bod o'n i'n clywed ar y radio wythnos yma bod Seland Newydd newydd cael gwared o'r cyfnod ma o gwarantîn. Dwi'n meddwl oedd mae'r cwestiwn o gwmpas, falle byddai rai chi mynd a gwarantinio a ymarfer mewn gwesti. O be ni'n clywed nawr, mae unrhyw un yn gallu mynd, chi yn sicr yn gallu mynd. Faint chi'n edrych ymlaen jyst i'r profiad o chwarae mewn Cwpan y Byd mewn un o'r genedlaethau mwyaf balch yn y byd rygbi? Wel, pryd nes i ddechrau chwarae, oedd hi'n cael fel person newydd i'r gêm, i fi just it'd be nice, fynd i Seland Newydd, just i chwarae gêm o rygbi a cael y profiad na. A nawr mae ganddo fi'r cyfle i chwarae dros Gymru, so dwi really eisiau mynd amdano. Mae'n lle dwi really eisiau fynd i, nid just i gweld fel Hobbiton a pethau fel na, ond i chwarae rygbi fyd, so byddai'n really edrych ymlaen. Hobbiton gyntaf, Cwpan y Byd yn ail. I ti di bod, Hannah? Na, sy'n bod i New Zealand, na. Fi wedi bod i Australia, nath o fi'n mynd mas i chwarae 7 bob ochr, ond dim New Zealand eto. A fain, yn amlwg y rygbi yw'r blaenoriaeth, ond falle bydd e'n gyfle i chi, dwi'n gwybod, teithio o gwmpas wedi'r gytadleuaeth, chi wedi trafod unrhyw beth fel hynny. Eisiau ffind o mas pwy sy'n mynd yn gyntaf, I suppose. Get on the plane. Get on the plane. Dyna yw'r nod. Wel, dyna ni, Seland Newydd, Cwpan y Byd, yw'r nod. Mae wir yn teimlo fod y bencampwriaeth yma, neu yn ystod y bencampwriaeth, bod y gêm wedi cymryd cam neu hyd yn oed naid ymlaen. Fi'n gobeithio bod chi'ch ddwy yn teimlo'n brwd iawn o chi. Ni'n gwybod bod chi wedi ysbrydoli nifer. Diolch yn fawr. Diolch.